komið þess að hér er ég með 700 gróma leið og úr þessum leið ætla ég að gera vasa með mjóan vasa með nokkuð háum hálsi. Það var botnin. Hann þarf að vera ákveðin með þykkt. Hann má ekki vera þunnur og ekki á þykkt. Ef hann er á þykkur, þá er hægt á hann springi. Hann kom inn. Þurrka innan.